Tatou amata lenei tapuaiga i le siisiae o le fua o le manumalo o Keriso, i le suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Ia faatasi le Alii ma outou. Faatalofa atu i lenei itula o le aso i lo tatou atunuu o faafofoga mai. Aumaia lo outou finagalo tuufaatasi ma o matou loto tatou te vivii atu ai i le Atua o lo o faavae ai lo tatou atunuu. Ia faatasi le Alii ma outou. O le folafolaga o le Talalelei mai le Evagelia Paia a Luka. O le matua o le Talalelei. Ua iloa e ou mata lau faaolataga. Ua oo i le aso 8 e peritome ai le tama, ona faaigoaina ai lea o ia o Iesu. Na faaigoa ai e le agelu a o le i le manava o lona tina. Ua atoa ona aso i le faamamaina o ia e tusa ma le Tulafono a Mose, ona laau mai ai lea ia te ia i Yerusalema, e tuuina atu ai i lima o le Alii, pei ona tusia i le Tulafono a le Alii. O tama tane ulumatua uma e taua i latou e paia mo le Alii. E avatu foi le taulaga pei ona fai mai ai le Tulafono a le Alii. O le ulugamanu tagi, po o tamai lupe e 2 fua. Faauta foi, sa i Yerusalema le tagata e igoa ia Simeona. O le tagata amiotonu o ia ma le amioatua. Sa faatalitali atu o ia i le faamafanafanaina o Isaraelu. Ua i luga ia te ia le Agaga Paia. Ua uma ona faaalia ia te ia e le Agaga Paia, na te le iloa le oti, seia muai iloa atu le Keriso o le Alii. O le agaga ua alu ai o ia i le malumalu, ua aumai le tama o Iesu e ona matua, ia la faia ia te ia e faapei ona tatau i le Tulafono. Ona sapaia lea e ia i ona lima, ua vivii atu ai i le Atua ua faapea atu, Le Alii e, e te tuuina atu nei lau auauna ia alu ma le manuia, e pei o lau Afioga. Aua ua ou iloa e ou mata lau faaolataga. Ua e saunia i luma o nuu uma lava. O le malamalama e faamalamalama ai nuu ese, ma le mamalu o lou nuu o Isaraelu. O le Talalelei a le Alii. O le aso o lo o faamanatuina ai e le Ekalesia Aoao le momoliga o Iesu i le malumalu. I misitelio faafiafia lona fa, o lo o i ai le misitelio lenei o le Losalio. O le momoliga o Iesu i le malumalu ma le faamamaaga o Maria. Tatou te faatoga atu ai i le usitaigofie i poloaiga a le Atua. A tatou mafaufau ia Iesu ma le liutino tagata o le upu o le Atua. A tatou mafaufau foi o le Atua e le tatau ona avea mea uma nei pei o le faamamaina o tu ma aganuu a Iutaia. A o le a le mea ua tatou iloa nei le nuue o le Atua? Ua oo i le Atua ua faamaloulou mai, ua afio mai i se auala maualalo. O gaoioiga uma lava ma tu ma aga ia e faia e Iesu, tatou te iloa ai o le Atua e loto maualalo ma e usitai. Ua mafua ona faia o ia mea, o aoaoga a lo tatou Alii i lona nuu ma le lalolagi atoa, e sili le usitai i lo le gao o le mamoe poa. Faamaloulou mai le Atua, fanau i le falemanu. O i ina foi tatou te iloa ai pe a o tatou malamalama foi i le uiga o le taoto o Iesu i le falemanu. Taoto i luga o le mea e fai ai meaai a manu. Toe aumai ina ua avatu i le malumalu, taoto i luga o le fatafaitaulaga. O a feau ia e tau mai ia i tatou? O Iesu o le faitaulaga, o le mea faitaulaga, o Ia o le ositaulaga. Mea ia e manao Iesu, manao i ai Iesu e faatino a o i ai o Ia i le tino nei, e ui lava ina manatu le tagata e le tatau i le Atua ona faia ia mea, aua o Ia o le Atua e silisili ese, a ua Ia uia ia auala e pito i sili ona maualalo ina ia faapea ona mulimuliai ma usitai i ai lona nuu. E i ai le tatalo lea e masani ona fai e le clergy, a o le taimi lenei talu mai le faaiuga iugafono a le Vatikano II, ua tatalo ai tagata uma. O le tatalo, lea tatou te faalogo nei i ai. Le Alii e, e te tuuina atu nei lau auauna ia alu ma le manuia e pei o lau Afioga. E i ai le night prayer. E uma au feau o le aso, fai le evening prayer, po o le 6, 7. A oo i le taimi o le a e moe ai, Katoliko lea ou te fai atu ai, e te tago i le ofesio, breviary le isi tau ai, o le a e moe, ona e tatalo loa lea i le tatalo o le night prayer. O le taua o upu nei a Simeona. O le mea, o le a le mea ua tuu ai e le Ekalesia i le faaiuga o lena tatalo o le night prayer, le tatalo lea ma upu a Simeona sa fai? A tatou momoe i le po, e tatou te le iloa pe toe ala mai se isi. At least ua fai sau tala i le Atua. Ua uma galuega o le aso, ua leai se isi mea o le a e malolo. Afai e te malolo ma e oti atu ai, a ua fai e oe le tatalo lea. O le mea lena e taua ai tele le tatalo lenei ma upu nei a Simeona na fai. Faatuatua o nei tagata, faatuatua i le Atua na faia i latou, ae i ai foi ma Ana ia. O i laua nei, o i laua e pei ua taimua i le momoli atu i tagata Isaraelu ma tagata o le nuu o le Atua, faatuatua i le Atua. O le Mesia lea ua afio mai, o ia e tele mea e tutupu ai. Lea foi na agai ai fai le upu ia Maria, o le tama nei e tuia lou loto, e tuia lou finagalo mamā i pelu, fitu pelu. O le a le mea tatou te aoaoina mai i ia mea? Le nuue o le Atua, tatou usitai. Ia tatou lagona faatuatua i le Atua uma mea o le aso na faatino, foi i le Atua o le a e moe. Po o le a le mea o le a tupu, ua e faia le tatalo lea, ina ia e toe ala ae pe a tatou toe feala ae, tatou manatua na tatou faia le upu a Simeona, tuu atu ia lau auauna e alu atu. O lona uiga o le upu a Simeona, avatu loa. Ia ou oti, a lea ua ou vaai i le mea na e folafolaina le Atua ia te au. O le ala lena o le taua o le nuue o le Atua, o le evagalia i lenei aso, ma ua faapena ona faamanatu mai ai ia i tatou le momoliga o le alo o le Atua. O ia o le mea faitaulaga, o ia o le fata faitaulaga, o ia o le ositaulaga. I le Suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Tatou tatalo. Le Atua mamana e, ua matou lagona i lenei aso le faamanatuina o le momoliga o lou alo i le malumalu. Tele se lesona ma ni aoaoga mo i matou faatuatua. Usitai, ia faamaualalo, ma ia faapena ona tuuina atu moomooga uma i lau afio. O a mea tiga e faatino e o matou tagata ua matou faapenei ai, e le o lau afio. Ia e alofagia le faamai ua aofia ai lo matou atunuu. Iesu e, o oe o le faaola o le lalolagi, tafiesea le faamai mai lo matou atunuu, ina ia maua pea i matou o faavae i lau afio le ola maloloina. Toe tapue lo matou faatuatua, ina ia matou fulitua i mea o le lalolagi, ae agai i lau afio. Ona o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola ua matou ole ma valaau atu ai. Amene. O le manuia mai le Atua e silisili lava i mea e manatu i ai, e leoleoina ai outou loto ma o tatou mafaufau ia Keriso. A ia faamanuia mai le Atua ia Samoa i lenei aso, i le suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia.